Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, katanya bang orang Sawangan bikin sambal terasinya pakai jeruk limau. Penasaran itu di pohon palem. Ayo bang rombongan mau aksi pada demo bang. Tapi mau nganterin si Raja Bude masuk ke dalam. Oh, Raja Bude bang masuk ke dalam. Iya bang. Apa abang kagak salah ngomong kalau di pelataran tumbuh pohon palem, pohon dipanjat kagak ada buahnya. Kagak salah. Tuh Raja Muda mau masuk ke dalam. Sebelumnya saya pengen tahu apa hajat dan tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu bang? Lah belum tahu bang. Bang, lihat ini bang, Bang Denny. Dari Kenapa? tadi malam kagak mandi-mandi bang. Bujuk. Sholat Jumat kagak juga bang. Iya bang. Iya bang. Bolos dia bang sholat Jumat. Bang. Bang, paling merdu sebelum gratis. Berkicaunya di pagi hari. Kalau bukan lantaran kok yang cantik kagak bakalan. Bang Denny jauh-jauh datang kemari. Oh, jadi Bang Denny kemari gara-gara lantaran kok yang cantik? Iyalah bang, masa lu usah nenek-nenek. Bang, katanya bang Minum sekuteng nyendere di almari, kembang goyang enak rasanya. Kagak salah Bang Denny datang kemari, tapi empo yang cantik udah ada yang punya bang. Oh, jadi empo cantik kan ada yang punya bang? Nah, udah bang. Mana bang mau saya? Yang punya? Ya, udah bang. Bang, ini calonnya nih bang yang asli. Ini calonnya bang? Ini calonnya bang. Bang, aye belum percaya juga bang kalau ini calonnya bang. Nggak percaya bang? Lah iya bang, aye pengen tahu siapa nama Tuan Putri sama babenya. Oh, jadi mesti tahu nih bang ya? Ah iya bang. Bang, kalau bang, aye tanya dulu bang ya. Kenapa? Kalau ini namanya Kiki Bawani, Rizky Bawani, binti Hadi bang. Oh bang, buat nama Babe sama Tuan Putrinya sih bener bang. Iya, bang. Tapi ayah belum percaya juga nih bang. Udah boleh ngapa bang, nggak percaya bang? Bang, ayah dengar-dengar Bang Denny bisa main pukul buat jagain si None Mude. Oh, jadi mesti main pukul ya bang ya? Nah iya bang. Jagain ya bang. Nah Bagus iya. ya bang. Bang, kata orang dulu nih bang, duduk di bangku membaca Rowi bang. Rowi dibaca terus pelan-pelan. Jangan ngaku anak Betawi bang, kalau kagak bisa main pukulan. Den bang. Bang. Ini jawara helm bang. Ini jawara gue nih bang. Ah, bukan bang, kayaknya sih. Apaan bang? Cak Tahlil. Bude boleh. Udah tahu daun pisang yang maju bang. Bang, bulan ruah jangan dihitung. Baca rawinya pelan-pelan. Ayo malu sama arwah Bang Pitung kelani Ari, anak Betawi gak pukulan. Bukan ini bang. Oh, dongeng-dongeng zaman itu bang. Bang, katanya bang lain dulu, lain sekarang cara orang cari mantu. Pasang kuping abang terang-terang nih, robohin dulu ayo tuh bang itu. Oh, mana bang? Nih bang. Bang, kelapa puan itu sebelati, ada perahu lu harus jalan nih. Ya udah banyak jagoan yang PJ mati, ini dia just pukulan. Tuh bang, Oke, bang. Tuh, bang. Bang, jagoan gue bang. Baki ngojek. Iya, dagang somai. Mana bang? Jadi jalan ya. Bang, bang, taruh bijinya. Bang. Nih bang, bang Denny, jangan kata palang pintu bang. Palang kereta kemarin digigitin. Kalau emang caranya kayak gitu, sampai di mana bakal bang Denny suruh keluar. Keluarin bang jagoan lo bang. Nih bang, jagoan gue bang. Lo bang, jagoannya bang. Gue bang jagoannya. Bang, anak wayang, anak dateng. Yeh, Rumah bang, pulangnya ke rumah bang Acong. Lo di sini atau ngateng, muka lo kejigong pocong. Halo. Bang, Imlek ikan bandeng, ke Ciawi, beli sawinya. Lu sama satu rombongan jelek-jelek, gua doang yang ganteng. Ganteng, oi. Denny apa namanya? Kencing dulu biar lancar. Bang, siang-siang ketuban sih, ketuban sih, untuk apa? Awas, hati-hati. Bang, tunggu malam masih bubong Denny. Wajahmu seperti gemuk WC. Iya. Pakai nasi. Bang, trang, tang, tang, tring, ting, ting, trung, tung, tung. Apaan tuh bang? Pala lo kayak kendang, badan lo kepiting kel, kayak rotok. Lah, enggak bang. Bang, pesan buat anak Betawi. Silaturahmi bukan cuma lebaran. Kalau perlu tiap hari persaudaraan. Kalau menang nggak jadi ukuran, yang penting kerjaan sekarang. Nah, dari tadi dong. Wait. Tuh bang, jagoan dua. Oh, bang. nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma barik lana. Barik lana. Itu mau baca apaan? Gua makan. Eh bang, siap bang. Eh lagi diapain tuh? Gua tebas batang lehernya. Kasihan, belum makan anaknya. Belum makan, sama kayak gue. Eh bang, penting melinjo, jangan sampai salah. Yang penting kan suwe, jangan yang busuk. Eh jagoan abang pada kalah. API sama omongan bang ini gimana sih? Bang, jangan bangga dulu. Kayaknya abang roman-romannya ngebet banget pengen masuk. Bang, gue bang, yang bang, bang. Oh begitu. Bang ini. Bang dengerin bang, katanya ikan gurame enaknya diasinin makan nasi bareng orang tua. Lapar. Syarat pertama emang udah abang penuhin. Tapi ayah masih butuh syarat yang kedua. Banyak banget bang. Bang jangan katanya beginian perempuan bang ya. Apaan bang? Sekolah aja banyak syaratnya bang. Gue pengen tahu yang kedua apaan syaratnya. Bang katanya lewat tempat angker jangan lupa bawa gergaji. Gue nggak mau. Ke Muara Angke tolong anterin bang. Bang, yang ayah denger ya Bang Denny bisa mengaji lagu sikenya ya pengen dengerin. Oh, gue juga nih. Eh bang, Muara Angke bang ada di sini bang. Eh bang, ikan diborong langsung dianterin bang. Eh lagu sike abang kita, tolong bang. Ayo, ayo, coba busuk. Enak kawat rasanya pedih. Angka enak rasanya. Apa tidak berselawat kepada Nabi? Tidak salah pasti sudah. Diulang. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa atim wa na'im wa tafaddal wa barik. Bijalalika wa kamalika ala zaini ubbadik. أشرف عبادك أسعد العرب والأجم وإمامي طيبة والحرم وترجماني باللسان القدم ومنبع الحلم والحكمة والحكم عبد القاسم. Jangan banyak-banyak kalau mau sama. Gimana bang? Syarat pertama buat main vokal udah ayo buktiin. Sama syarat kedua buat mengaji udah ayo buktiin bang. Apa ayo sama rombongan Bang Denny jadi maksud gue? Bang Denny, ayah segenap keluarga Tuan Putri cuma bisa bilang kalau datang mengaji di malam Jumat jangan lupa membawa roti. Lantaran abang datang dengan segala hormat, ayah terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Alhamdulillah.